Mɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba ruaacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer TV. Ɛn bia kɛ mal, nɛɛrɛ yɛn diaal. Ruaacni tin kɔn in ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kɔn wä nhiam bia kɛ ŋa̱c, mɛ nhiam banɛ ruac kɛ kui̱ kumɛ Kiir Mayardit. Tëëkɛ ruac mi cɛ lat ɛ jɛn ni bɛ luäk bɛ jɛ thöp bɛ ni tin kɔn tin te rɛy wec kä Nasir, bɛ kɛ luäk kɛ mi̱eth ɛn kumɛ ŋäc kɔn ɛ kumɛ Kiir Mayardit, kɛn bikɛ luäk bi kɛn thöp banɛ ruac thi̱n ɛn mɔ mi gɔaa kiɛ mi jiäk banɛ jɔw jek. Lɛ rɛwdɛ mɛn banɛ ruac thi̱n banɛ ruac kɛ ram ëë ci raan näk thia̱a̱ŋ rööl Ethiopia, dhɔr in cɔal kɛ Gambela, kuɛlɛ la Itaŋ, Itaŋ cɔalɛ Itaŋ Special Woreda, Itaŋ ɛmɔ ti bär thi̱n kä ti Nuäär thi̱n. Ca Nuäär ca jɛ näk thi̱n thia̱a̱ŋ kɛ cäŋ 23 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2025. Banɛ jɔw mɔ banɛ jɛ liŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer TV, kiɛ gua̱a̱th ɛ kɔn la kɔn ruacni a liŋ thi̱n. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛn ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel go̱o̱rɛ jɛn wä ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn tin kuec kɛ channel ɛmɛ. Kä cu jɛ pär wä jɛn wä ji̱n, bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany. Ɛ nyɔk go̱o̱rɛ nɔ ji̱n bi car bi jɛ a kueŋ piny bi duɔ̱ɔ̱r gɔ̱ɔ̱ri bi comment kä bi share bɔni kä gua̱n kɔn dee share thi̱n kɔ ba jɛ kulɛ jek. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Wut ɛmɛ ram kɛl, mi läät kä kumɛ Kiir Mayardit, kɛn itin kɔn tin, ti luäk pinydiɛn, kɛ jɔw ca lat ɛ kɛn kumɛ Kiir Mayardit, kɛn tekɛ kɛ emergency food airdrop mi ba naŋ kä IDPs rɛy wec kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir. Kɛn bikɛ nɛy tin te kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir bi kɛn kɛ luäk nɛy tin kɔn tin ca joc ɛ ko̱r ëëdan ɛ ci tuɔɔk ŋäc kɔn ɛ ko̱r ëëdan ɛ canɛ tɛɛr kɛ kumɛ Kiir Mayardit mɛn näk kɔn. Ɛ kɛn bi kɛn Nuɛɛri bi kɛn kɛ luäk. Ɛnɔ. Banɛ min lat kɛn banɛ jɛ kɔn liŋ kɛ nhiam, then banɛ min daanɛ lɛ rɔɔd banɛ jɛ kulɛ wä jek. Okay? Ala kɛn, Minister of Humanitarian wut ɛmɛ and Disaster Management, ɛ jɛ ram daanɛ ɛn ti kuɛn ti pinydɛ, kuɛn la luäk kɛ na, ɛnɔ. Cɛ jɔw mɛ cɛ jɛ kuɛn ɛn walɛ kɛ cäŋ 23 kä pay ŋuan, ruɔ̱n 2025, kɛ SSBC, la South Sudan Television, mi la naath ɛ guic thi̱n, mi la liŋ kɛ ro̱l South Sudan. Cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ kuɛn. Jɛn wut ɛmɛ cɔalɛ minister, cɔalɛ Albino Akol Atak. Jɛ ram daanɛ lat jɔw mɔ kɛ thok ŋa, kɛ thok Kiir Mayardit. Ci Kiir Mayardit kɛ jiök ɛn ɣöö kɛn nɛy ti canɛ näk tɔ̱ni, canɛ kɛ luäk bä. Ji̱n nɛɛku ti ci näk deri luäk deri lɛ thöp. Ci gaatkiɛn ci kɛ lo̱k, ci mɛnkiɛn ci kɛ lo̱k, ci manikiɛn ci kɛ lo̱k, ci gaatkiɛn ci kɛ näk, ci kɛ waŋni kɛ cluster bomb. Ci kɛ näk alo kukɛ bomb ni kɛ rɛy nhial. Ŋäc kɔn mi ca lat ɛ kumɛ Uganda kɛnɛ kumɛ, duŋ South Sudan ala Kiir Mayardit. Ci kɛ naan näk kɛ kɛn pɛ̈th rɛw ti kɛ pɛ̈th diɔ̱k ti non-stop. They were bombing everywhere. Guäth diaal kɔn tin Nuɛɛri thi̱n rɛy rööl Nasir kɛnɛ Ulaŋ wäni kä Luŋ Cuk näk kɛ nɛy diaal tin kɔn la Nuɛɛri. Kä jɛn ɔn tɛm, ɛ jɛn i̱ bɛ luäk bɛ jɛ thöp. Ɛ jɔw mɛ ci kɛn ɛ lat ɛn ɣöö, bi kumɛ Kiir Mayardit la kumɛ ja̱a̱ni bi kɛn i̱ kɔn la Nuɛɛri tin ci kɛn kɛ displaced, tin ci kɛn gaatkiɛn ci kɛn kɛ waŋ kɛ mac jäth kɛ mëëdan, kɛn bi kɛn luäk bi kɛn ɛ thöp ɛn tɛm. Ɛnɔ, ɛ kɛn i̱ diaal kɔn i̱ puɔ̱r rɛy wec kä Nasir, ɛ kɛn i̱ bi kɛn kɛ luäk. So na kuanɛ ben kä mi naan lɛ rɔɔdɛ. Ɛn kumɛ Kiir Mayardit mi ruac kɔn thi̱n ɛn ɛmɛ. Ɛnɔ, canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ wut in cɔal kɛ General Paul Nang Majok. Kɛ cäŋ 21 kä pay ŋuan cɛ wä rɛy wec kä Nasir. Mëë cɛ wä rɛy wec kä Nasir, mëë cɛ wä guic thil ram te rɛy wec kä Nasir, thil Nuɛɛri rɛy wec kä Nasir. Cieŋ ni mɛn ca lat ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ nɛy ti tɔt i̱ duɔth i̱ kɛn kɛ lɔ näk ti te rɛy wec. So canɛ confirm nɔmɔ thilɛ good information about it. But cɛ wä rɛy wec kɛ footage tin canɛ guic la video ni kɔn in canɛ guic. Kɛn video ni kɔn in kɔn in guic cɛ nyuɔth ɛ gɔaa wut ɛmɛ cɛ wä rɛy wec, kä ci kɛn wänä kä dhɔr naan ɛ cɔal kɛ Wi̱i̱ Yar Adu mëë cakɛ näk thi̱n, mëë cakɛ näk thi̱n mɛni General Majur Dak. But General Majur Dak ci kulɛ li̱w ɛn gua̱th ɛmɛ wëë li̱w, kä rɛy nhial gua̱th ëëdan ëë ci nɛɛkiɛn, nɛɛkɛ puɔ̱nydɛ ɛn Majur, mëë cɛ dee nikɛ, mëë cɛ kɛ ba̱ny piny. Kulɛ a dee ni te i̱ duɔth thil ci mac kulɛ yua̱t jiɛc ɛn bo̱r. Ɛ kɔn i̱ jɛn mi ku jɛ lɛ wä näk ɛmɛni duk, mɛni ran UN. Kua jɛ lɛ wä cak ji̱ jiɛc ɛn bo̱r ɛnɔ näk ji̱ jiɛc ɛn bo̱r. Kɛ nyɔk ca jɛ wä cak Doctor Riek Machar. Ŋäc kɔn ɛ gɔaa Doctor Riek Machar jian yɛ kui̱ ŋukɛ, jian jɛ kɛ kui̱ nɛn kɔ la Nuɛɛri ti te rɛy wec kä Nasir kɛ ko̱r ëëdan ci tuɔɔk. Jiökɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ ji̱n jiökɛ mɔn ɣöö na̱kɛ Majur da̱kɛ Wi̱i̱ Yar Adiu. Ɛ jɛn ta̱a̱dan ɛ yian kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ, ɛ jɛn ta̱a̱dan ɛ yian kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, ɛnɔnɔ kiɛ kumɛ SPLM-IO kɛɛliw. Right now mi ci ku ben kɛ ɣöö bikɛ na luäk, nɛmɛ ɛ puɔ̱c ji̱ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Näk kɛ kɛ ji̱n bikɛ luäk. Ɛnɔ. So bɛ jɛ. Kɔn ku kɔn survive wun kɔn Nuɛɛri thilɛ kɛ. Ɛ nyɔk, mi guic kɔnɛ. Ji̱n mi ci ciɛ man nɛn tɔ cikɛ näk kiɛ ci gaatkiɛn cikɛ näk kiɛ lo̱k kɛ. Kulɛ bi go̱o̱rɛ bi mankiɛn bikɛ luäk. Ɛ mi tëëdi nɔmɔ. Lo̱k nɛy tin kɔn tin ku cuɔ̱ɔ̱ŋ nɛn tɔ̱tɔ̱ ku kɛn lɛ tɛr bi ben wä kɛ kɔr ɛn ɣöö bikɛ luäk kɛ kuän. So nɛmɛ ɛ shame. Of course this is very shame ɛ poc. Cikɛ näk kä ji̱n ku kɛ wä pär nyɔk. So mi ci kɛn lat ɛn ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ ciɛ mi gɔaa. Okay. So nɛmɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Wut cɔal kɛ Minister Attack ɛ lat kɛn ɛn ɣöö thiec kɛn ji̱ international humanitarian kɛ ɣöö dee kɛn nɛy ti kɔn tekɛ Ulaŋ kɛ Nasir dee kɛ luäk nɛy diaal kɔn tin ca displace right now thilɛ tam nɔmɔ. Ka thi̱n they hunting people kä Nasir go̱o̱r kɛn jiɛc ɛn bo̱r ɛn ɣöö bi kɛn kɛ näk ɛn ŋuɛ̈t mi ca nɛn na̱k kɛ jɛ. Kä jɛn they asking community ɛn ɣöö i̱ bia rɛy wec. So they are calling ɛn ɣöö i̱ ŋuɛ̈n ɛ ŋa̱t a ji̱ wec ɛ kɛ luny jɔk nɛy ti kɔn tin ci rɔ bar ɛ kɛ luny rɛy wec ci wec ɛ tekɛ mal. Are they serious? So lät kɛn cikɛ ni ti ci lät ciɛ ci yɔ̱ŋ kɛ kuaŋ, okay? So nɛmɛ ɛ mi dee kɔn liŋ kɛ jɛn ta̱a̱dan ɛ ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö i̱ kɛn bikɛ luäk bi kɛn ɛ thöp, bikɛ rɛy nhial bi kɛn ɛ ja̱k, te ba bɛl ba kɛ wä yuɔr piny kɛ jɛ kɛ nhial. Kɛ ɣöö go̱rkɛ nɔ bi naaw ni, bi naaw rɛy wec kä Nasir gua̱a̱thdan ɛ tekɛ thi̱n. Ɛ nyɔk mi bia ŋa̱c kum Kiir Mayardit tin kɔn te rɛy wec kä Nasir kɛn, ci kɛn business kɛn kɛt, ci kɛn tet kɛ kɛn däknä. Ci kɛn kɛ tet gua̱a̱thdan thiek kɛ airport, ɛn a gua̱a̱thdan thiek kɛ UNMISS. Ɛ kɛn gua̱a̱th kɔn ɛ gaŋ kɛn kɛ. So nɔmɔni diɛw jɛ ci mi gɔaa ɣöö ba kɔn ɛ kuakɛ ɛ lo̱k guic kɛn ɣöö dee kɛ kɔn kɔk ɛ ta̱a̱dan ci kɛn ɛ kɔk Nuɛɛri kɔ̱kiɛn, gaat Nuɛɛri kɔn tin jakɛ Nasir kɛ ɣöö ba jɛ kɛp, jakɛ Nasir kɛ ɣöö ba na näk rɛydɛ, jakɛ Nuɛɛri kɛ ɣöö bikɛ a nɛy ti thil luɔt. Ɛ guic kɛn ɛ ɣöö bikɛ na nyɔk ɛ mi kɔk kɛn kɛ kuän. Canɛ kɛ näk ɛ kä muɔ̱cnɛ kɛ bɛl. Canɛ kɛ näk ɛ kä bi kɔn kɛ muc kɛ duɔ̱ɔ̱run bi kɛn ɛ pa̱r wec. Ɛ jɛn da̱a̱n, ɛ jɛn tactic da̱a̱n use kɛnɛ. But kɔn gaar ci kɔn mi jiäk like this banɛ pa̱r wec, I don't think ɣöö dee kɔn pa̱r wec. So mi lät kumɛ South Sudan ɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛ näk kɛ kɔn kɛ jɛ. Bɛ kɔn da̱a̱k kɛ this is what will happen. Bɛ tekɛ nɛy ti mät kɛ Nuɛr wɛw. Jɛn ɛ Nuɛri wanɛ thi̱n tɔ̱tɔ̱ ɛ kuɛndan. Ɛŋu mi dee kɔn kuɛndan dee kɔn a lo̱kɔ. Cɛ thuɔ̱k ɛn ko̱r, ko̱r cɛ thuɔ̱k. Kä jɛn ɛ pay na näk ni pan. Nɔmɔ ci poc. Nɔmɔ da̱a̱ ɛ dɔ̱r, ɛ dɔ̱r wala ŋun. This ɛ dɔ̱r jɛn. Mi guic kɔnɛ. Enemy bɛ ji̱ näk kä jɛn bɛ ji̱ moc. Bɛ ji̱ näk kä jɛn bɛ ji̱ moc. So jɛn ɛ kɔn kɔak kɛ yio̱w ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdun nɔmɔ jiäkɛ ɛlɔ̱ŋ. Nɔmɔ ɛ lam kɛl mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. So ji̱ kɔn thuɔ̱k kä jɛ lɛr ɛmɛ banɛ wä kä lɛr dɔ̱diɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ kui̱ ram ëë ci raan näk rɛy wec ɛn daan ɛn cual kɛ Gambela. Diɛw jɛ ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ wut mi ci raan näk kä Itaŋ special woreda, kɛ duɔ̱ɔ̱p daan ca lat kɛ jɛ gua̱a̱th ɛn bä jɛ kuën yɛ, bä mɛn daan lɛ rɔɔd gua̱a̱th ɛn bä jɛ nööŋ yɛ gua̱a̱m. Okay. Kɛ nhiam, okay, simply. Wut ɛmɛ, ɛ jɛn wut daan ɛ näk, mɛn näk raan kä Itaŋ. Okay? This is the guy. Jɛn ram mi daan ɛ bath yiëë raan pan kɛ cäŋ kä 22, kä pay 4, ruɔ̱n 2025. Ɛ jɛn ram mi daan ɛ näk Nuäär kä Itaŋ special woreda, ɛnɔnɔ pan kɛ thok thiaŋ. Jɛn tämɛ ca jɛ kɛp ɛ kumɛ duŋ Gambɛl, ci kɛn ɛ kɛp. Tëëk ruac mi ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ mi go̱o̱r mɔ bä nyuak a yɛ kɛɛl, ɛ wut daan ɛn la commissioner duŋ Gambela, wut bɛ jɛ ram daan ɛn la commissioner duŋ police commissioner wi̱i̱ kä Gambela kɛ rol Ethiopia. Ɛnɔ, cualɛ Ogula Ojulu Okwai, ɛnɔnɔ, ɛ jɛn ciötdɛ. So wut ɛmɛ mi kɛn lat ɛ kɛn wut ɛmɛ mi ca kɛpɛ kiɛ mi ci raan näkɛ i̱ kɛn ɛ yɔ̱ŋ. Ɛ kɛn ɛ yɔ̱ŋ, kɛ kui̱c ɛmɔ, näk raan ɛ lo̱ ɛ yɔ̱ŋ. Ɛ yɔ̱ŋ mi tëëdi mi dee wä näk ni raan ɔ, kä ci man cɛ kɛ näk ku lo̱ ni raan diɛn. So ɛ jɛn jɔw raan kɛn lat, ɛ kɛn wut ɛmɔ yɔ̱ŋ. So jɛn duɔ̱ɔ̱p raan kɛn lat kɛ jɛ. Kɛn ca investigation ca jɛ lat ca ram ɔ ca jɛ kɛn ɔ yɔ̱ŋ. So cɛ Nuäär cɛ näk cual Ogula Ojula Okwai. So jɛn jɔw raan kɛn cɛ lat ni mɔ. So wut ɛmɛ, ɛ jɛn wut daan ɛ näk raan, okay, cɛ mɛ naan dee kɔn liŋ kɛ jɛ gua. Ɛ jɛn ram daan näk raan kä Itaŋ special woreda ca yuk kɛp ɛ kumɛ. So ci kumɛ rɔ rial kɛn ɣöö ram mi jiäk la̱t ba jɛ dhil kɛp. Ba jɛ naŋ duel yieenkɛ. Ɛn nɛmɛ ɛ jɛn la̱tkɛ ni ciaŋ nɛy ti kɔn tin la̱tkɛ ti jiäk. Ŋäc kɛn ɛn ɣöö ba ji̱, mi ci mi jiäk la̱t ba ji̱ yiɛn kɛ run ba ji̱ nyɔk ɣöö luny. Okay? Cäŋ ɛ pɛth jɔk pɛn ŋuan ci ka naŋ, by the way, la jal luny kɛ dɔ̱ŋ ba ji̱ luny ci muɔr kä ji̱ mi ci raan ci yiëëd ci bath already. Ɛ jɛn tactic dan yuɔth kɛ nɛy ti kɔn la ci mandan. So please, guic mi naan te rɛydɛ. So jɛn wut daan ɛn ca kɛp ni mɛ ko ca raan cɛ näk, ɛ jɛn lɛ daan go̱o̱rä dee nyuak a yɛ kɛɛl kɛ kui̱dɛ. Canɛ ben kɛnɛ mɛ. Nɛmɛ ko̱r daan a tuɔɔk kam SPLM-IO kɛnɛ kum Kiir Mayardit. Tëëkɛ mi go̱o̱r nɔ dee kɔn a kuɛn thi̱n ɛn tämɛ, kɛ tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kumɛ Kiir Mayardit mi ruac kɔnɛ, Cɛ ko̱r cɛ jɛ ŋuɔk kumɛ SPLM-IO. Ci kumɛ SPLM-IO ci kɛn ɛ ku lar ɛ ɣöö täämɛ cɛ ku gɔaa. Nɛy ni wän päl nɛy rɔ̱da piny kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kumɛ Kiir Mayardit derɛ kuäära derɛ jɛ lony, derɛ Doctor Riek Machar derɛ jɛ lony, ɛnɔ ko̱ ci nɛy biɛt. A jɛn ɛ da̱a̱n ɛ lät nɛy ɛ. But mi cɛ kuuk kɛ ɣöö ɛn täämɛ bɛ gua̱a̱th ti ni thi̱n bɛ jam mɛkɛ bɛ nɛy bi näk lɔrä baŋ, ɛn täämɛ ci nɛy ku declare ɛn war. Ci nɛy war nɛy ku declare against SSPDF, against Kiir Mayardit government. A jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ci kɛn lat kɛ jɛ. Ɛ kɛn nɛy tuk ɛn täämɛ ci nɛy bi lɛ guic ni tin kɔn la̱t kɛ rut, ci nɛy ŋa̱c ɛn ɣöö mi go̱r Kiir ɛ cɛ go̱r ɣöö bɛ Doctor Riek Machar bɛ jɛ lony. Kɛ ɣöö Doctor Riek Machar duɔ̱ɔ̱pdan ci SPLM-IO ko̱r kɛ jɛ, guic kɛn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ba jɛ lony, dɔ̱ŋ ba peace ba nyɔk kɛ mi riɛl kɛ jɛ kä, but cɛ lät ɛn nɔmɔ. Ci jɛn da̱a̱n lät Kiir Mayardit thi̱n. Kiir go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ SPLM-IO bɛ jɛ dismantle for good. Bɛ jɛ ya̱r. Ɛ jɛn gui̱i̱n ɛmɛn tämɛ ala jiec kɛɛliw duŋ South Sudan kɛɛliw ca jɛ direct kä Greater Upper Nile State. Ɛn ɛ gua̱a̱th ɛ ti Nuäär thi̱n ɔ, ɛn ɛ gua̱a̱th ɛ ti SPLM-IO thi̱n ɛ kä ŋuɛ̈tnikiɛn diaal, ŋuɛ̈tni Nuääri kɛn diaal ba kɛ dhil näk, ɛ jɛn da̱a̱n jɛ ka̱m raar. Ɛ jɛn da̱a̱n lätdɛ bä kä Western Equatoria, Western Bahr el Ghazal. But guäth ɛ da̱a̱n ɛn ku target ɛlɔ̱ŋ, ɛ jɛn dhɔran mɛ la Nasir. Ɛ jɛn dhɔran kä Pangak, ŋäc kɔn ɛn ɣöö ko̱r jaathin kä Pangak ruɛt ɛ thɔŋ ɛmi, ɛ gua̱thdan ɛ thiek kɛ kumɛ Malakal. Ɛ lo̱ go̱r go̱r dee Malakal dee jɛ kɛp, ɛ jɛn dan ɛ tuɔɔk. Okay, ɛ tɛɛt ɛ thi̱n kɛnɛ ja̱ŋ ci rɔ̱diɛn mat kui̱c ɛmɛ kä Greater Upper Nile State. Nyieeny kɛn kɛ Nuääri. Cɔl kɛ ruɔ̱n ɣöö kɛ SSPDF. Kɛnɛ ti ji̱ wec ti la civilian ɛ. Ɛ nyɔk kui̱c mi bi wä jek ɛn ɣöö ci ja̱ŋ ci rɔ̱diɛn nyɔk mi mat kɛ rɔ̱diɛn kɛnɛ ti cɔal kɛ Azande ni ji̱ Equatoria. Nyieeny kɛn kɛnɛ ti cɔal kɛ Belende ni. Belende ni ci kɛn nhɔk, ala Belende ci kɛn ruac, ci kɛn rɔ nhɔk kɛnɛ kɔn cɔal kɛ Azande. Jɛn ta̱a̱ tuɔɔk kɔn kua̱th mɛn bɔn Nuääri kɛnɛ tɛ̈t, ci kɛ rɔ liŋ, jɔw bi ja̱ŋ ɛn tɛ̈t bi rɔ̱diɛn kulɔ mat, so bi ko̱r ɛn bä tuɔɔk. Ja̱a̱ŋ kɛ tɛ̈t kɛ kɛn ti cɔal kɛ mɛn ɣöö Murlen bi rɔ̱diɛn mat kɛ bɛr kɛl. So bi kɛn ɣöö bi kɛn a kulɛ nyuak. So jɛn, that is what it is right now. Jɛn dan lɛ rɔɔdɛ. Ba tɛmɛ ci Kiir Mayardit, ca jɛ ku jiök ɛn ɣöö ji̱n, instead dɔ̱ŋ bi attack ni nɛ, tɛmɛ ci nɛ ko̱r ci nɛ lɛli, ci nɛ ŋuk. Ɛn ɛ gua̱th ben kɛ jɛ, bi nɛ rak gaŋ kɛ ji̱, kiɛ bi nɛ ji̱ ka̱p ko̱r. So ko̱r ɛ ci tuɔɔk pan, ko̱r ɛ ci tuɔɔk pan mi ca ka̱p ko̱r kä Panyum, kä Kajo-Keji, gua̱th wä kä Yei, kä Yambio, ci kɛn kumɛ Kiir Mayardit, ci kɛn ɛ thɛr, ci kɛn ɛ joc. Ɛnɔ, ci kɛn declaration, ci kɛn ɛ cu la̱t. Ɛn tɛm mɛn tuɔɔk jɛn ɛ, ala kumɛ SPLM-IO mɛn te gua̱a̱th ɛmɛ kä Greater Upper Nile State, ɛ kɛn bi kɛn ko̱r bi kɛn ɛ ka̱p. Ce̱tkɛ ɛn tɛm ŋi̱i̱c jɛn wä ba pal loc ba jɛ yuan mac. Gua̱n diaal kɔ̱kiɛn kɔn ti tin te SSPDF tin te thiek kɛ SPLM-IO, diɛw jɛ kɛ jɛn kɔr juɔk mɛ bee bɛ ruɛɛt ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci IO cikɛ kɛc, ɛ kɛn gui̱ny ni ɣöö dɔ̱ŋ bi mal bɛ ben wän. But ɛ tɛm mi ca ɣöö nakä ni nɛ ya, kä ca jɔrɛ ca liŋ, ŋuɛ̈ni ɣöö bi nɛy ko̱r mɛ bi nɛy tɛr. A jɛn ɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱rɛ dee update, ɛn bat nyɔk jɛ murɛ diɛn, bia tekɛ mal. Bye bye.